Hun Festival a Miss Thadou a second runners up nu Maria ahung in, tua hi HTC lamkai ho, relief lamkai ho toh kimuto ahin na. Ahung lona jeh pen chule ipi ngaito ham ti eiseipeh ule kipa um inte. Kei kahung lona pen chu ahile, kei chia Hun a winner kahi, hi platform a kakilah a, chi toh hin kigom toh, chule keiman kabol nom chu, kachi chi nan kasei in, keima ka hobby, ka aim in life vang hipoi, ka hobby vang chu, mi kithopi, ha thua kithopi thei, i hin lai sunga, i khandong hoi lai a, i bol thei lai a hi, mi ha thua kithopi ding ti hi kei kalungtup ahin, chujongle, tu le tua i sopi teu, i neighbor country te ho, aboina te ho hi, ei chapang kihi vanga, i vet le, vet le la um mong mong in, chujongle eiho ahi, chi platform kan kilah ahi. Kipa um lheh in, Pathen na lungtup ho molso jing in tin na. Chulai a lamkai hon jong na dei na ngaichat chu na mopi na. Vitin na team ho hi koi koi ham nan sei thei dia? Ka team hi, keiho hi, tua hi mi nga kahung uvin. Ahivang chu in langa pat a support hung chu ka inkote jousen ahet uvin, ka inkote jousen kithopina hin pi u ahivangin ahan ngan kahi jeh u chun athemkhat bou kahung doh thei uvin na. Chule ka u Marina, Hung ding hen o Marina, mai kahe mama uve. Ka chungchat ahin. Aban le, abana hi Tengnoupal, ka u Chingte, ka u Chingte Tengnoupal ahin, aban le, next a hu, okay, Kimneijing, New Langlet, ka makeup artist nu ahin. Actress tong kilou e ma, he ho. Aban a chule ka cousin David ahin, ka cousin ahin. Molam Haokip te. Keiho sese chu kahi uve tunia ang. Kipa um lheh in na. Tua hi lamkai ho khut a pe ding tan tin na. Pathen phatthei na boh jing hen lang tua hi kipatna hi lang na Miss lah hi na. Hung lolhing pen lang. Masang na la tai. Sorry, sorry about that. Ahipoi, na Miss lang ti tapou te na. Na future endeavor ahilou le, na journey ahung lolhing lang na. Keihon jong nan taopi jing uving katin na. Jipha, jihoi namu na ding hung taopi ing katin na. Namu jou lou lom lom le kei, Tumbian hung pan thei a. Ka kipah e. Thil lo hi, ki in ahin, aban le BBC ho jong, BBC News correspondent ho jong hung uvin, hichan in amaho toh chun direct a hi kimuto sa. Ahinla, minham tarik 27 nikho a hung jamdoh ho, khat le ni, numei chapang ho toh vang chu kimuto sa in, hitabang a hi kimancha hi jeh chun, kimancha dan chu ahah mama jing in, seldoh te kiti tah ti tabang khat kon a kimancha in, hijeh chun nang u hi, lam khat a sei dingin, nangho jong genthei tah a, hung nang u hin ngailutna jal a nang u ding u hi, khopi sung lamkai ho in, chujongle Moreh khopi ahin, chujongle hung galjam, kongam a, imite ho ahiuvin, lamkai len tah tah ho ahiuvin, nachung uva kipa ding u ahin, keihon ahina thei chan in, hin seipeh uving kati le nangho jong. Lam khat a sei ding chun, tuni nikho hi, nahung tah ngal uva hilou chun, chulai a hi, kin le dong jouse jong chu chai thei thil ahin. Ahinla, chulai a hin, kin le dong jouse chu kichai ding, kiti nang hile. Nangho jong chu nahung chamkim lou ding ahiuvin. Ka kimupi to nom uve nati ho chu. Lam khat a sei ding a chu. Ki introduce leng, kei hile Maria Chingchoihoi Haokip kahin. Amasapen a chutabang phat hoi phat pha eipeu, Pa Pathen koma kipa thu kaphongin. Chujongle HFC te koma jong nabon uvin kipa thu kaphongin. Ajeh chu kahin kagel dan a kahung uva kapeh diu kapeh uva, genthei hahsa te chu kakithopi uva kanung che diu ham kati le nangho in nane welcome nate ho hi kakipah mama uvin. Chujongle, chi organization te uvin thil neocha cha nana bol ho, kithopi nana bol te ho hi kavet le, kakipah mama in, Pathen in machalna eipe jing untin, Pathen in phatthei boh jing u hen tin, organization min in Pathen koma phondohna kanei in ahi. Kei hi, tua kahung lona pen hi, winner kahi jeh a jong kahung ahi dih poi. Kei hi, mi kithopi, hahsa genthei kithopi hi, like, keima passion a kakilah ahin na. Hahsa genthei kithopi hi, kaneo a pat a kahin bol e kati le, jo kajou lou ding ahi e. Chujongle kapa hi, 2019 a chun ana thi in, kapan ahin lai a eina seipeh ji chu. Mi paipeh a ihap le, ei paipeh adim e. Chule, fight your fear, ati hi, hiche hi ana ha sei hi, ken, muntin kachena nung kasei ji in. Fight your fear ti, kei hi sot lai hi mi jachat si kana hi in na. Stage a hung ding ngam lou kahi in. Ahin kapa chun kathil neite hi ahet jeh chun, muntina potdoh ding in tem jin, kana jahcha jin. Ahivangin tuhin kahung kigeldoh in, pageants lang hin tin, like, women welfare ho kabol jin, like officer ho nung kajui lele in, thu ho seina ho hi children, like, chapang ho khoukhah ho a jong kache lele jin ahi. Kana gichat pen hi in, kapa thusei kangai jal chun tuhin, gicha lou tah in thu hoitah in kasei thei tan ahi. Hijongle, mi paipeh hap le, ei paipeh dim e ti hi kageldoh jin, na langa nangho nang ha thua nana kithopi diu chu katahsan in ahi jong ahi in. Tua kei kan pote ho hi lhomcha hijongle, nangho a dinga neokhat poh jang na ahi thei a, neokhat kithopi thei jong chu, chuchu keima lunggel ahi in, kabol nom pen ahi in, chujongle nangho in kabol nom a chu nangho nei support jeh uvin kakipah e. Kinchat tahsa mo, chu kikou a. Hita hi, kimangcha hi, mo ka adjustment a kai chi. Kai siam pa jong hin, ipi, langa, kai ku khai man to, a to kompi ho chun na. Siam pa ko ma ni, hita hi, mu pa ho. Expenditure ko ni, ni ko si. Ni chi hi, a chun tham khat wang hi, khat wang ke tai ja ni ke. Ai jong le. Mipi pongphal, pate nute ho tamin na. Koi tabang sa, sum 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 tamtah pa hin pi, abol, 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 ahin pi, koi tabang sa, sum sum, 10000, 10000, ahin pi loi ang na. Tuchan dia hi, charity hin bol hi, charity a donation kimu mong mong hi, mi hi, around 15, 20 ding ta. 20 ding nai lo. 15 to 20 kita ta. Mi jouse koma mass a donation jong kibol thei lou na. Atua hi HTC langa kona hi 27 ni a pat a chu, aveng aveng a mo. Aveng aveng kiti hin na hi da. Atam jo na. Kula min donation ate ho, Imphal a artisan min sum ho loi chu. Amo, amo. Ale pi san ki mo. Case ho Imphal branch ho koma pi ba na, kula medical treatment a da. Like ready tava? Ready. Ele khatvei chu kolang support na chibi na bol va pha long. Bol lang. Ji lang three fingers. Iti langa. Kei kacha la hi video themkhat kala ji. CDM supporter ho ive. Tua hi Miss nuin bu neh lai tah hi Moreh a. Sa sa uvin, AC kalhapi uvin, sa sa thotho nalai uve. Rider nu jong khu ame tu mo se su in. One, two, three. Nga, one, two, three. Tua hi Maria to a party hon Moreh a ya chaga genthei hung din u hin na. Tua hi kile diu hitan, hung lhun chun cha kadon khom uvin, kikhanna ice cream hi kaneh khom kit u ahitai o. Damsel uvin kit mo jong na. Cheers, ice cream.